Chawpin qichwachaw willakuykuna alli kawakunapaq llapanchik. Kananqa wiyarishun añaswan atuq nishqanta. Unayshi añaswan atuqqa taayash ari. Wakla, kayla. Chaychawqa chikinakur kawayashqa unayllana. Imaypis mana ari shumaq rikanakuyashqatsu, chikinakuylla kakuyashqa. Chayshi huk tutaqa tinkuskiyaanaq. Chaychawqa atuqqa ninaq: Qamtsura ñuqatsura kallpayuq kanchik. Niptinqa añasqa pasaypa ahanashqa ninaq: Ñuqam kallpayuq kaa. Chayta wiyaskirqa atuqqa hapanlla ahanakurkurqa niykunaq: Ichiklla patsaman paqchakash asyaq añas, ¿imanawpataq qamqa kallpayuq kanki? Chayqa añasqa ullquypa niykunaq: Chaynaw asyaqllapis arukuqmi, uryakuqmi kaa. Manam qamnaw lliqishimi, qamyapacha suwakuqtsu kaa. Niskirqa qipapa tikraskir chupanta huqarkur asyaqta ishpaparinaq. Sinqanpis llutakaqpa, ñawinpis qamraqpa. Chay nanaywan asyaywan atuqqa qushpapaykanqanchaw qaqata shikwar wañurinaq. Chaypita añasqa rikaraskir ninaq: Willarqaa, ¿manaku? Niskirqa aywakunaq wasinpa. Chaynallam willakuyninchik, wawqikuna panikuna. Aywalla.